Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua tag nrho poj niam thiab txiv neej. Ua ntej ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg cov uas txhawb nqa kuv nyob rau YouTube thiab cov tab tom soj qab saib kuv tshooj YouTube. Kuv yuav coj peb mus saib txog kev ua tsev. Tsev no yog tsev style modern, lawv npaj tshiab tam sim no na. Xws li lub tsev no yog kuv tau coj kuv cov kwv tij nyob tom hoob kas koos kas pos xom mws ab nus tuaj ua lub tsev hoob kas pos xom kuj npab nyob rau ntawm npab no. Tab tom nqa cov ntoo rau saud txiav las qha li lawm na. Peb tuaj ua tau twb yog peb as thiv lawm na. Peb ua tau li no xwb, tab sis vim yog ntuj los los nag kawg peb thiaj tsis zoo ua kiag li thiaj ua tau zoo li no xwb. Sawv daws kuj yog rau siab kawg nkaus li lawm na. Lub tsev no yog lub uas peb pab kwv tij no tuaj xyaum tshiab tshiab thawj thawj lub na. Tab sis peb kuj muaj npej muaj plaaj tib si peb tuaj ua kuj ua tau raws li npej lawm thiab. Kuj yog ua tau zoo kawg nkaus lawm. Ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws, txawm hais tias ua tsis tau zoo es muab tso rau hauv no rau peb sawv daws saib los peb ho sib cog soj qab saib mus seb txog thaum kawg lub tsev no nws ho yuav ua tau zoo li cas. Raws li phem kas ntawm peb tuaj ua lub tsev no yog peb ua cov ncej no tag rau saud txiav las qha thiab vov tau xwb ces peb tag phem kas khoo kas lawm na. Cov kauj hauv ces peb yuav moj rau lawv cov khoom khoo kas xws li yog cov tas npluaj kooj, los yog pos xom kooj ntawd xwb. Peb tuaj pw tom lub tsev loj loj tom no na, lub tsev loj loj tom no yog lub xab moos xuam khoom npab os. Peb tuaj pw ntawd ces peb los ua tsev tom no. Kuj txom nyem kawg nkaus na cov phooj ywg, lub sij hawm caij ntuj nag no yog tuaj ua vaj ua tsev li no txom nyem kawg nkaus. Tab sis kawg cas pes yuav tau ua, tej nom tej tswv txib yus los yuav tau tuaj ua raws li kev txib ntawm tej nom tej tswv. Yog li ntawd kuv ho yuav coj peb mus saib ob tug kwv tij nkawd fiab ntxaij kis nqaij na. Npawg Lem thiab npawg Siab, neb ua dab tsi? Yuav mus noj tshoob, ua ob daim ci ci nqaij mus npaj tau ci nqaij no na. Thiab ob daim ntxaij na. Neb hiab muag thiab los? Yog muaj tus yuav no, toob kas no kuj hiab thiab os. Muag ib daim li cas lawm? Yog neeg sib paub hais lus ngaij no ces yuav kim zog no. Yog niag qhua tsam hais kim lawv tsis yuav thiab no ces yuav pheej yeej zog. Muag ib daim, ib yam li luaj yog daim ntawd peb los nyaj yuav yog peb plaub caug phav thiab os. Yog cov neeg sib paub na, cov neeg tsis sib paub ces lam yuav 20 xwb. Nim no wb ua tag kis mus noj tshoob tua ci nqaij na. Noj twg tshoob lawm? Ntawd tsawb nim no yawg tub nag hmo peb hais zaj tsis tau tiav na. Nag hmo lawv tuaj hu neb mus ua mej koob es neb, lawv cob kaus rau neb ntawd los? Ces hnub twg mam noj lawm? Phaj hav, tej ntawd no, tag kis no. Tag kis los? Yog. Lawv tej xaj nkawd wb tuaj ua cov no tshaib puas rhas rau lawv no na. Yog mus noj tshoob no ces hais peb thiab na. Tus toob kas yuav no tuaj yuav npawg Lem thiab npawg Siab nkawd, nkawd txawj fiab ntxaij ci nqaij thiab na, tuaj yuav nkawd cov ntxaij no coj mus ci nqaij. Muaj cov hluas nkauj tuaj yuav wb mus thiab laib kawg. Cov no txhua xwb ci tsis xeb ne cov no na. Cov no ci ces tawm los roj rawv thiab nplua npleev xwb os. Tus toob kas tuaj yuav na, nkawd muag ib daig yog plaub tsib caug phav xwb, yog neeg sib paub. Yog neeg tsis sib paub no ces muag thaj tsam 20 tawm phav na. Nkawd txawj fiab lawm cov no. Nkawd txawj phab liv. Ob yawg no, ib yawg tsoo rau ib yawg fiab.